Dobar večer. Halo, Bog, ovdje Zdravko. Zdravko, si zdrav. Ava, to ti? Halo? Halo, čujemo li se? Ja bi sa Avom malo porazgovarao. Evo ja ću čuti, otvorio sam se uho. Uvijek sam ja tu za svakoga. Bog ljubavi. Koliko sam shvatila, gospodin Zdravko, ili tako? Tako je, Zdravko Mamić iz Dinama ovdje. Ma, nemojte reći! Tako je. Čuj, Ava ljubavi. Daj, reci ti meni, ima li u ovom Dinamu majke ti onih gejeva ili pedera, pa neću ja još da im plaćim brak, pa šta da radim? Daj, ma nemoj. Pa šta da radim? Pa daj, pa nisam ja rupa bez dna, Bog te, razumiješ me, pa ne mogu ja plaćat njima sad braga, šta da radim sa Samirom, daj, molim te, Ava. Molim te, Ava, reci mi šta da radim? Pa tu bolje voditi. Šta da radim sa Samirom? Ja mislim, gospodin Zdravko, da je vama suđeno odlazak u inozemstvo. Da ćete biti... I ja vam to vidim kroz 2014. godinu. I držim vam fige i zaista... A kako inozemstvo kod Dinamo ispod? Pa čuj, Ava, ljubavi, reci ti meni ljubavi, ja kažem bratu, razumeš me Zoki, ova cura je tako talentiranja, ja njoj moram dati posao. Pa bili ti, razumeš me, radila kao glasnogovornica Dinama, razumeš me? Pa ne mogu ja biti predsjednik i glasnogovornik i sve skupa, još samo fali trener da budem, razumeš me, možeš li ti biti glasnogovornik? Ja sam se evo, ja vidim na ježela sve cipela, znate koliko je peta narasla, strašna. Pa ti nama pazi, ljubavi da ti kažem, pa nama fali jedan PR kvalitetni, pa nama fali pa kvalitetni PR, pa mene mediji stalno razapinju, ja moram imat pozitivno lice da nekoga drugoga. Ja znam da vas mediji stalno razapinju, ali zapamtite da ne opravdavajte se, nikad niste i za dobrim konjem se prašina diže. To znači da nešto vrijedite, jer nikad nije valjalo nit smrdi nit miše. Željko, čuješ me, ma znaš što, ma nabijem te na kurac, razumeš me, pa nećeš ti meni javicu, tako drpat, pa gledao sam te s onim gladijatorima, pa nije ti ona vlatka popot, razumeš me, to je bilo u žaru sportske borbe, priznaj, ajde. Pa daj ti jedan kreten, glupi, kretenu jedan. Pusti ti meni, ajde, Avice, pusa i dođi, molim te, javi se kad dođeš u Zagreb, molim te, Avice, čuješ me, Bog, ajde Bog, pa nabijem te na kurac, razumeš.